Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Ekram Ullah. Aziya 21 tarík Novembor 2024, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surhi. Rohingya ókkolóre Rengum lizai dibo hoi Mog bagiye becá-becí thiañ usúl gorér Arkanot. Arkan raijjot Mog bagir hámela, Rohingyar moot. Bormar decítta Rohingya lóti cúru gorí beggúnolla dua goríbolla elan goijjé Kiristanor fadori. Bormar decór Mandalay dhañi hoóde yíanot militari kaunsilor hámela, decíttar moot lustan. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mog bagir torofóttun din bodin ocánti ókkol Rohingyar uore diyóre aiyédde yíanolla bóliyóre Rohingya ókkol Arkan raijjot tákite becá-becí muckil óiyoré aiyédde yó asé. Arkan raijjot mazé militari kaunsil loiyóre Mog bagi loiyóre din bodin larái ókkol becá-becí óiyoré aiyédde, ibár mazé Rohingya ókkolóttun din bodin begór boni zagói foredde, yíanottú jan loiyóre yó kálai aá foredde, yíanolla bóli din bodin Rohingya ókkol Rengumottu Bangladec zaibólla bóliyóre kucíc gorí aiyédde. Yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé Arkan raijjor Mondu elahat asé dé Rohingya húdunoré Mog bagir torofóttun Rengum lizai dibo hoiyóre becá-becí thiañ ókkol loiyé dé yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé. Ehónor thaimor mazé ze Rohingya gínoré Rengum lizai dibo hoiyé ítararé Budirang foijjonto aní Punajeng foijjonto lizaibár asé hoiyóre yó Mogor midiya ókkolóttun lekíyoré aiyédde. Yíanor fúañtiyana din bodin Rohingya ókkolór uore becá-becí Mog bagir torofóttun ocánti ókkol diyóre aiyédde yíanolla bóli Rohingya ókkol janoré basaibólla bóli ódode Mog bagiré dhalal dóriyóre oinno oinno zagat zaiyóre sára luwa foredde yíanoré yó Arkan raijjor riport mozin zana giyé dé. Yíanor fúañtiyana Rengum zonó becá-becí thiañ ókkol usúl gorí aiyédde yíanottú Bangladecót foóñsonor mazé yó becá-becí Mog bagiye Rohingya ókkolóttun thiañ ókkol usúl gorí aiyédde yó asé. Arkan raijjo Mondur uttore asé dé fara ókkolór Rohingya ókkol becá-becí musibotot asé dé yíanolla bóliyóre dó hána fina becá-becí moóñga dé yíanolla bóli háite lóti yó tonkisot foóñiccé gái dé yíanoré yó Arkanor Mondu elahattún elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. Arkanor Mondu cóorot asé dé Rohingya ókkolóre Mog bagir torofóttun din bodin mariyóre aiyédde yíanoré Arkan raijjor bútottun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana nomás foredde thaimor mazé Mog bagiye becá-becí hátiyar ókkol maijjé dé, íbar mazé gat foronor zoriya Rohingya ekzon ehón yían mazé becá-becí noromor hálahali loi gáil ói baade 24 taríkor hálotor mazé zohóm óiyoré 25 tarík biínnar thaimor mazé Labugong Sekengot asé dé hóspitalor mazé entehal óiye dé yíanoré Arkan raijjor bútottun becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Mondu cóorot tákito dé Gúnafara óde yíanor mazé Zolimor fua zena guraiya asé, ibár moot óiye dé yíanoré femilir torofóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana guraiya hoóde manúic yó uggúa mas mari háito dé uggúa manúic dé yíanottú íba honó dhaáiyor mazé bazáiyo nái. Mog bagir torofóttun gulu mari íbaré becá-becí zohóm goijjé dé yíanottú ehónor thaimor mazé mootot foóñiccé gái dé yíanoré femilir torofóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot asé dé Rohingya ókkolór uore din bodin Mog bagir torofóttun andaikká mariyóre no dekí bóli hoiyóre becá-becí Rohingya ókkolór jan zargói dé yíanoré Arkan raijjor bútottun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu riport. Fura duniyar Kiristanor fadori zimmadar Fransor torfóttun 24 tarík Novembor 2024-or hálotor din elan gorí aiccé dé Bormar decíttar uore becá-becí ocánti ókkol óiyoré aiyédde yíanoddú Yukrain, Folostin, Israil, Libanu, Suiden, oinno oinno dec ókkolor uore yó becá-becí luksanot foóñsi aiyédde ítarallá bóli dua goríbollá bóliyoré Kiristanor fadorir torfóttun elan goríyoré aiccé. Bormar decítta Rohingya lóti cúru gorí oinno mainoriti ókkolor torfóttuno din bodin rifujir sámna gorí aá foredde yiánoré yó Kiristanor fadori Fransor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana zoldittú zoldi mamalaré hól gorí zaibollá bóli dec duniyar hañsé elan gorí aiyédde yíanoddú Bormar decór máze yó becá-becí hátiyari dhaái ókkol baríyoré aiccé dé íbar máze decítta ókkol becá-becí musibotot foóñsi aiyédde yíanoddú militarir torfóttuno din bodin decíttar uore ocánti ókkol di aiyédde íbar máze decítta ókkolottún mootor mukabela gorí aá foredde yíanoré yó Kiristanor fadorir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Folostinot solodde mamalaré yó zoldittú zoldi hól gorí zaibollá bóli elan gorí aiyédde yíanor fúañtiyana Raciyar torfóttun Yukrainor uore yó ocánti ókkol di aiyédde yíanoré yó perecanir sáte Kiristanor fadorir torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bitim News Report. Bormar decór Mandalay dhaáin hoóde yíanor Mitharak cóorot asé dé 20-yán foijjonto fara ókkoloré militarir torfóttun furaddi luksan goijjé dé yíanoddú añctho zonor uore decíttar moot óiye dé yíanoré Mandalay dhaáingor Mitharak cóorottún elan goríyoré aiccé. Militari kaunsilor torfóttun 21 tarík lóti 24 tarík foijjonto 3 din mula zobordos hámela ókkol gorí aiccé dé ibár máze decíttar moot ói aiccé dé dó decítta górbari furi luksan óigiyé dé yíanoré yó decíttar torfóttun elan goríyoré aiccé. Bum ókkolor dó jet peling ókkol loiyóre din bodin hámela ókkol gorí aiyédde ibár máze decítta ókkol mootor mukabela gorí aá foredde yíanoddú decíttar cisbisó becá-becí luksanot zargói dé yíanoré yó Mandalay dhaáingor zimmadar uggúar torfóttun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor máze yó becá-becí militarir torfóttun hámela ókkol gorí aiyédde ibár máze baki asé dé Rohingya ókkolottún din bodin musibotor sámna goríyoré aá foredde yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.